Murdabad, murdabad. Dibrugarh Saikia murdabad. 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 Murdabad, murdabad. Dibrugarh Saikia go back. Go back, go back. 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 Dibrugarh Saikia murdabad. Murdabad, murdabad. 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 Dibrugarh Saikia go back. Go back, go back. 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 Dibrugarh Saikia murdabad. Murdabad, murdabad. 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 Pini ilitum Dibrugarh Saikia amephi ilitum pini dak Diphu rongsopi along bus stand si kai nangkoklo. Kekai nangkok athe lahelo. Kedamtang arni PGR VGR alam kipen ajok penang an Karbi Anglong hur chodutlo. Suluk suda atum nangjaplo. Itum Karbi asong japo atum aphan angta nangkevang akiche aso atum, PGR VGR along kedo a-Bihari aso atum, itum Karbi asong japo areng kesolo. Halabangso areng kepaso pen ajok pini Karbi Anglong arat thurpak si chisonglo. Kedamtang tarik 20 ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen all political party, all social organization do-an asong hangsi chingki chingvailo halabangso aputhak. Chingki chingvai si halaso resolution enlo. Je kevangji arni ke PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan tharlepo, eviction po pu labangso alam pangdakdet pen. Non hithi irui aphrang navel abicholang. Dibrugarh Saikia, Congress MLA, Assembly along alangli keningje lason alo. PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan ketharle abang ke lake unconstitutional pu. Ohongbidhanik pusi alangli pu. Lake aron re pusi pulo. Lasi labangso alam aputhak nelitum APHLC asong penta ningduklo, ning-oilo. Laso apotsi alangliphan itum condemn lo. Laso pen ajoksi pini itum sai jokje alangli effigy abang itum burning nangkoklo. Lalo, athema PGR VGR along ke alanglitum non kedobom lake illegal settler. Angtan pen kevang akiche aso atum dak dolo. Lake dolongle 2017 aningkan Supreme Court pen la order kepidang do. PGR VGR along kedo atum aphan eviction tame, eviction non pu labangso order ta do. Laso pen ajoksi pini council along cheparailo, sita cheparai ra pista alangli itum aphan Karbi Anglong aphan nanglangroksi nanglangplotsi unconstitutional pu kaningje lake nelitum chedondunde APHLC asong penta. Athe nelitum APHLC asong pen aphrang pen sitame ningjebomlo, ningjebomlo je PGR VGR along kedo atum aphan immediate tharli serak non pu council aphan abatai abatai lo chinuri. Sita non pining aningkan abang ke lapuson incident nangtholo, itum asong japo atum areng sodaklo, halaso ahut song chipupe, dhorom chipupe, lake kadokave chelangpe si chisonglo, laso chisong abang ke ke-un thek kedamtang arni tarik 20 abang ke council pen cheparailo. Non kevangji arni keklem ne klem ken le council along charli deng dolo. Sitame alangli Saikia sangho lapuson keningje ke nelitum ahin pen condemn lo. Alangli kopisi kemathalo. Karbi Anglong lake Sixth Schedule area, lake Sixth Schedule paragraph 3(1)(a) along lake ajakong nangpitang do. PGR VGR along det kalilo. Angtan pen aron re pen kedo atum an aphan ke dak ke kedo longle pen tharle pu halaso ajakong aphan nangpilo. Lasi alangli matha nangji, Supreme Court pen itum aphan verdict nang, order nangpi-er aphi. Alangli matha nangji, alangli Dibrugarh Saikia si kethe ma, mane Supreme Court order si kethelo. Alangli si sorkiya sangho si kethema, mane Sixth Schedule si kethema. Lasi alangli lapuson itum adet along ri aphan nanglangrok pen lapuson sai langno alam kaningje abangke nelitum chedon athe. Laso apotsi nelitum condemn lo, alangliphan pini IFP nelitum warning lo, lasi kevangthuji arni sitame itum song natang chisong bomji, alangli lapuson aron re alam kaningje abangke ington melo. Alangli si unconstitutional alam kaningje. Lake dak eviction nangji puke lake itum constitution aron ateng pulo lake. Keklem. Lake kadokave chinilo. Laso pen ajoksi Supreme Court order nangpilo kedi. Ke, laso pen ajoksi chingsai, chingvai-et si kedamtang tarik 20 arni ke dak chingvailo ke. Lake chingvai aron alangli kopilo nangkelangrok nangji, kopilo laso nangkam thini. Mante dak Karbi Anglong a Congress a party atum si alangliphan lam kehoi ma? Alanglitum vote bank keselamji aphan tong labangso alam paningje ma? Lapen itum ahin arju. Lasi lapuson vote bank ajoine ke det longri kevir chok akam keklem nangne. Vote bank ajoine akhei virdet akam klem nangne. Vote bank ajoine alongri alongle virdet akam klem nangne. Madu a political asong si nangne. Lasi laso pen ajok pini itum ni oisi ning duksi alangliphan condemn lo, neli kita ning warning nangkok. Karbi Anglong Congress atum abang pulo unlawful, unconstitutional alam ke le pusi pulo. Jongsi do pulote a video clip, a clip nangpaklang non pusi Karbi Anglong Congress atum pura sarkar ang pulo. Debabrata Saikia a page along damnon, theklong dak. Lapen laso alam ke viral lo lake. Kadokave social media along viral lo ke lake. Di, jongsi labangso alam ahok kali pulote la social media kepaviral atum nep chengoi. People opinion ni nami dak kende. Ingsai lo langphan. Sita labangso alam ke ahok. Ahok lo lake. Lasi Debabrata Saikia, Congress MLA.